Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Buragohain polling station angkang Biren Singh Ingti arong kaike kachehelat bom rong atovar kacheselam ponji aphan pura APHLC Howraghat LA kongchunbang Robising Ronghang along kerap kehang ateng pen cherapdunsi pini Thangthang niphai 19 arni rong arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Bangso rong arat atum pherangke athengno nangkethandun ateng ke, kedamtang penang an arni pen labangso atovar kachehelat kesung aphuthak EM Lunsing Teron aboha along ta damsi tovar nangkaselam piji aphan choningri damlo. Bonta Biren Singh Ingti arong ke nangchinine pusi nangkipudun puta EM Teron asangho aphan akoi pipon. Bangso ajok sai jokje APHLC asong pen Mahamaya constituency along MAC kilik kachedandunji pu kachesik inut APHLC asong japo Robising Ronghang along kachoningri dam ateng pen hum 20 sose sand gravel thok damsi rong arat thurpak pen tovar selam ponlo pusi nangpachinidun. Non asolkar kedo along nelitum chehangdun ing-et ta nangpi ke bang avedet mati, nangpi thekthe Lunsing along ta nelitum dam ik hamlo. Aku atal si nelitum kedamlo. Anke ali nangpi thekthe, Biren Ingti arong ke chinine puthu iklang. Lasi anke nelitum ke kechehalat ke ani vang masi ke kosto ko-an one. Gari motor kevan sitame ebeng an chington kok kong ke laso dak ke nelitum ke khuskari lo kedam nai. Amatsi lasi non abang ke nelitum ke. Angdun hai he lo Biren Ingti arong. Majok le ali nangpi sitame nelitum ke laphansi support po pusi angko Ronghang sangho lo. La Robising Ronghang along nelitum chongduk dam iklo. Amat nangpi iklo he. Atovar ta nangthok iklo lasi nelitum ke ning kangsam lo. Lasi kevangji MAC kilik ahut ke Biren Singh Ingti arong kachininedet abangphu EM Lunsing Teron along ke cherapdun thekthelo. Bonta sorkar anghoi along kangnidun longle pinlang abangphu lapuson ning keme pen tovar kaselam along nangkacherapdun apot APHLC asong along mate Robising Ronghang alongsi cherapdunpo pusi thanpon. Robising Ronghang lasi nangpi nelitum aphan. Alang PSL la non kethurji abang. APHLC pen. La non kethurji abang. Lasi non abang ke amethang avepinlang. Bonsitame nelitum aphan nangpidetlo. Dak nelitum Biren Ingti arong aphan. Lasi laso nangpi ajoine nelitum sitame chorolo laphan ke. An ko-an 15 bosor anlo kehang. Bonsitame nelitum aphan dak arong aphan abang ke isonvet ta avepinlang. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.